Tuhan i mandongani hamu. Barita na uli ni Jesus Kristus mangihuthon na badia Markus. Jadi ninna ma mandok nasida: Laho ma hamu tu liat portibi on, jamitahon hamu ma barita na uli i tu nasa na tinompa. Na porsea jala tardidi dapotan haluaon, alai na so porsea i hona uhum do. Jala on ma tanda angka na mangihut tu na porsea: Pabalion nasida do angka sibolis marhitehite goarhu dohot mangkatahon hata na imbaru. Jomputon nasida do angka ulok jala nang diinum rasun hamatean, ndang pola mahua nasida. Ampehonon nasida ma tanganna tu angka na marsahit, gabe malum ma hilalaonna. Songon i ma barita na uli ni Tuhan. Angka damang dainang dohot saluhutna angka dongan naposo bulung di bagasan holong ni Tuhanta Jesus Kristus. Barita na uli na pinatolhas tu hita sadari on, i ma tona ni Jesus tu saluhutna halak na porsea. Marhaporseaon tu Jesus lapatanna, mangihuthon Jesus di bagasan ngolu siganup ari, huhut pataridahon goarna, mamaritahon habadiaonna, dohot saluhut ulaon ni Jesus tu humaliang portibi on. Sahalak parbarita na uli ndang tarlumobi holan marjamita marhite hata, alai na ingkon tangkas haporseaon tu barita na uli marhite ngolu siganup ari. Porsea tu barita na uli i ma porsea di hagogoon ni Jesus, porsea tu saluhut ulaon ni Jesus, porsea tu huaso ni Jesus. Porlu taboto angka damang dainang dohot saluhut angka dongan na hinaholongan di bagasan goar ni Jesus Kristus. Nuaeng on tung mansai marragam do huaso na mian di tongatonga ni portibi on. Huaso na pinatupa ni jolma, na pinajongjong ni jolma, na so marharoroan sian Jesus. Nang pe tahe, tung mansai jotjot do jolma i mangkatahon huaso i huaso na ro sian Jesus, alai sasintongna molo tasigat ndang huaso ni Jesus, huaso ni jolma do, holan na dipaliluhon do asa didok huaso na ro sian Kristus. Ia molo huaso i huaso na ro sian Kristus, ingkon tota do di bagasan huaso i, i ma huaso na mambaen haulion tu humaliang jolma. Alai molo huaso na mambaen hagunturon tung na so sian Kristus do i, alai huaso na ro sian parjahat. Huaso na ro sian Kristus, i ma huaso na mambaen hita boi mangolu di bagasan dame dohot holong ni roha. Jala i do impola ni barita na uli, alani i taulahon ma di bagasan hapantunon dohot haserepon ni roha. Tuhan i mandongani hita di saluhut ulaonta nang tohonanta, laho mamaritahon Kristus na mangolu di tongatonganta. Amen.